ngasi hiangai kun ngamanga ni pan ba tang tara mari tha tara ma tholi singani kun ngamanga ing irai nimit asigi hoiba rasi phul miyam da pijari mes rasi phul hakchang nungai ba wat ba sauna ba yena ba na mangjabale thoram sindok pade hegani arang arak naknabagi mating di phangani lecha pakhang yoine kai khumnabi gani thoni polam lei higo bris rasi phul pungi wa matang sadana phungduk lubana thabok mafam da ningba thungba watkani thiba hunba kanbana kanabadi phangani angamana sale lecha pakhang yoina miwa lodrbadi phagani thoni polam leigo mithuna sigfal ningba mapasana ojaba phangba miyam ga mari phagatpa nasana nai chakhotpagi nungai bale khuraka ina lai sabadi legani lecha pakhang yoina nungsibana chali thoni polam leigo karkara sigi phul ingna tahadana thau pangada numini maru khan bai trabadin naral mayeng tarkani asauba nakha thabana tathigani phinganu lecha pakhang yoina matam lobuna phagani thoni polam leisini angangba singara sigi phul misang phangjaba nasak naran chakhona bambaram phangjaba ngak thokpada mina taning banumini yekna bana su khudong chabang ngai kaugano lecha pakhang yoina phana sonagani thoni polam lei angangba kanyara sigful thajadaba maramdagi kanabadi ngasi su legani wanom thono mai pakani imung manung thajaba marumna tengbang ningba thajaba mahanganu lecha pakhang yoina thajanaba lei thoni polam lei angoba tulara siful kok saba khara leraba su sel thumdi kanarani thajaba mahandrabadi miyam dagi achaw mating phangani naitong warep ti loganu lecha pakhang yoina laibok phagani thoni polam leisini angangba brisik rasigi phal nathak thongbagi matengna pangamdaba thabak laina pangani asawba amadi sin kanbana ikai batanangani taptho kanarakani lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam leisini angangba dhanu rasigi phal nathak thongbagi wa hiktok trabadi thajadana kanagani arapa midagi mating phangani maram khangdana asa chawbana di mi paiba nangani lecha pakhang yoina ningba mapa saroi thoni polam leina pu kismis makara sigifal nasana na gi mateng yamna phangani pangamdaba thabaksing pangbagi nungai jaba numini huran mana nasak naran hubi gani chiksillu lecha pakhang yoina miwa lodrbadi phai thoni polam lei higo kumbara sigifal ningba khwadagi hena thungjaba numini thona phudokpa amadi naknabagi mateng lobuna mikok thongba yaba su lei anamdi tanganu lecha pakhang yoina nungsibana sali thoni polam lei sini angangba iroi loiboina minara sigifal ningbadi soidina thungani tawbatapu afaba thabak natrabadi mangani lai gurunadi hanagum chanbigani thona phudok hoba phai lecha pakhang yoina laibak yamna phai thoni polam lei higo matang asida loijare mayamda pijabanga sigi oiba rasifal punamngakpu khurumjari